Okay. Sagudayan nga ro ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayo nga babi nga napoluan. Pamakawan. Dear Manong Nemi. Kan cawandak Manong Nemi di kiti katrabahuak dito'y Saudi Arabia kabuta magagagaran ak unayan nga dumteng ti aldaw nga panag-flight ko manipod Saudi aging ganita Pilipinas. Gabot kalpasan ti walo nga tawen nga panagtrabaho diretso dito sa Saudi ket ka agbakasyon ako manong ken kayat konti agpurgod. Umanayan ti walo nga tawen nga kaadak dito'y Saudi nga nagtrabaho manong Nemi ken iti walo nga tawen nga kaawan ko iti sidong ti pamilya. Pare, pare, siguro madamang agkirkir itan ni misis mo. Ano nga agkirkir? Ada para dalos media baro nga balay mi pare. Almost 3 years nga nalpas na di balay mi. Katas ng Saudi, ika nga. Ken, ada nagatang kon nga lute. Nga pangipatak direkto ipasdag kong talyer. Siyempre, anak to agsubsubli dito sa Saudi. Kahit mangipasdag itong tibukod kong talyer. Mekaniko ito. Mekaniko ito trabaho dito sa Saudi. So nga idya para gawin ko di Pilipinas, ito tuloy ko at mekaniko. Agkir-kir-kiritan ni bakit mo na, kirkiran na aming nga suli, kang runaan na unay, jay, oray na kang tilapia pare. Apo ni nga tati irot ti inarakop yun pare. Kaya po ni nga tati paot iti romansayo. Paone nga tanta ulit-ulitin yung abruten ti walo nga tawin nga sa amyo nga panag-lovemaking. Kasta ti panang kantyaw kanyak di kakaduwak manong. Idinto tadamat may sa kadakwada nga sutil ako na patsyon yung arod. Nga kabayatan ti walo nga tawin kita nakaanos ni misis. Ang mga amot wala sa bali nga insag sa ganaan na iti parang kirikir na. Tinalyaw ko manong naming kinusilapan. Pare, iba't patignak ni misis ko. Sana maraming data. Agad na siya ata pare. Ikumparar ko kami nakadigdad duma nga dati abroad nga lalaki. Nga pinanawan da ni misis. Siyempre, kaaglalo ng ubingan. Imposible nga awan ti mang solisog kini misis. Imposible nga awan ti pakupang awan ti mangkudkud itinabudo ken kuana. Ananawain da manong nemi ni Nelson. Are, arigat ti kasta nga angaw. Hanang gagangaw. Ibagbagak lang opinion ko. Mamano dagiti babae nga makaanos. Ag talaga kini Carmen nga asawa. Saan ang maraming data? Sa ada dagiti duwang anak ko. Nga mang bambante ken ko anak. Kanada ni nanang ko. Agkakabalay da nga talo. Ay opat ko na ko. Ni nanang ko. Ti asawa ken duwa dagiti anak ko. Agasam to bing da pala idi. Iti akit ni. Ada ni ti college di inauna. Damot ni senior high school di naudi. Handa pa naggraduar. Ang saan ako nagsubli ti Saudi, umanahin ti 8 nga taon. Sa mesa, kahit ko nagnegosyo, kahit ko ti mangipas ti Italya. Napindas na nga plano, pare. At sabi ko agtultuloy iti irut ti arakop yung kini misis, kaya maituloy yung ikantinaran niya masakbayan na kita anak. Ay, napiyakin ka pare. Tagpurgod kan. Ngimda kam nga rod. Bale, mangrugrugi kang pailaan. Halat nga maikat manong nemi tikas diya nga kantyaw no kapanunutan ni Nelson. Abusta nga rito nga katrabaho ak manong nemi kat talagang sutil. Sa bagay, jakmit ka di mababalaw manong nemi tayo, i-comparar na kinibakit na. Damag ko, awang ka no pa'y makatawan na dito yung Saudi, din nagloko ni misis na. Baka kumparar na kanya. Kung ipada na ti kaasawa. So, haan nga amin nga babae, wano lalaki at narukop.
Amuda nga tong palen ti kitibilin. Wano amuda nga tong palen ti karida. Iti sabali nga banger, iti panunot ko, kasanunok pa peso. Diyos ko, saan mo na? Sa bagay, manunimi saan nga peke, dagiti picture, ken video, nga mabuybuyak no ko anong agbibinidyo call kami. Nakita ka mismo manong name ti naipasdek nga balay mi. Katas ng Saudi. Ada ba matlagyan iti joint account mi manong name a kwarta. Ada matawid ko. Ang kumad nga basta ipawid amin. Ada ornong ko nga balon kong agawid. Kadeta nga kastag tulagan mi kini Carmen, manon nemi nagatangan di luto nga pagdisuan ti may pasdek na katalyer. Dahil dito, adda di bangko, isuntot pang patakder mi iti talyer, digiti kasapulan nga equipments, kalpasan na. Dito awit ko nga kwarta, sunto peti pagpunan mi mano. Tapno ni kasta, saan ako nagsubli pa dito Saudi, tapno maden na nga diretso, digiti anak ko kenti asawak, kahit na ito nagraduaran manong naimi, digiti duwa anak mi, iti college, naragsak kam doon na yan. Nga manguray iti panag-asawa da, ken manguray iti panangisagod da kada kami ti apo ko mi. Awang nga tamatan manong naimi iti sa pulik pay, dito yung panakigasang gasad ko dito sa Saudi, akas may sa nga araw na. Ano na yan? Gamot addan bukod mi nga balay, adda ornong mi, kanada awit ko nga yawi a kwarta, nga pagnegosyo. Gusto nan, ti 8 nga taon, kung kunak man. Duwa nga aldaw, sakbay ti flight ko, manong name iti tinawagak ni Carmen. Hello, Carmen? Bobby. Abay, magkakagana ko na sumangpit ka. At adig ko daway nga nervyosa. Apel na nervyos ko ma. Ka-nervyos mo, iti panagawid ko. Kasla iti damutan. Damutan niya. Damutan nga mga ramid iti lovemaking. Iti sagbay nga kasawa ta. Sagbay nga kinargak ni Jimmy nga inauna nga anak ta. Dadi pa nang i-check-in mo kanya. Ag na nervyos ka dadi. Siyempre, damok. Itata, ag na nervyos ak manen. Takasla arig na damok tumanen. Nag-asam na tawalong tawen. Saan nga tanga naglunit kung konak nga ron. Apore ta naglunit eh. Awan tiwag tanagam. Saan kanto abanugan. Umanahin nga may pantiilid itong galmay sa karata. Kumusta na kita nakta? Magagaran naman ta ng sumangpet ka. Siyempre, manulang titawan iti ni Jimmy, plus 8 years. So, adan iso na ti senior high school, adan iso na ti college, first year college. Nimat Annalyn, adan iti senior high school, manulang tawan na iti. Ay, wanggayam, nainagang ka din kanyak, titulo, ti pagdiswan ti talyat. Jay joint account na ngay, manumatirat da. Bakit am to? Awang ka diti kwarta nga yawid mo? Damat sang kabasit. Hambali. At damatan balay ta, napintas, kaya medyo panakkilen, katas ng Saudi. Okay. Taisublat ko man nakasalita na kita anak ta. Ken kasama tayo kininanang. Dahito hindi mauding pa nagtawag ko. Kalpasan na. Agkikita tutulungan dito balay. Nansublot ko nga tinawagan da Jimmy kini Annalyn, manon nemi, kat just the same na si Ata. Okay, ti pa nagbasa da. Ken kasama tingin sublat ko mat ni Nanang kinasalita. Nanang, anak, malaksid ka na Jimmy kini Annalyn. Nga apo ko yun. Baka may bagayo kanya. May bagayo kanya, anak ko. May bagang sanga na siya at
Anak, siya ket mismo nga inam. No kayat mga mamuan, no anyat masipsiputak, kadagiti anak mo, nagaganda. Nasingpad da, napasnagdang basa. How about Carmen? Ti manugang yun. Kat, na, naliptak ka, kuti-kuti dito balay. Orin no, saan na kayo patudunan nga agpuspos. Ayahan. Sakit din mga ipapapilit, ibagi ka nga tumulong trabaho, ti balay. Dati-dati mat nga amom nga naliptak na asawa, nang rola kita managdaldalo si Suna. Saan ka di mat lang rumorno ka? Kat no mapamagitsanda, mapanagrosarya. Kat no kayo mangipawid ka, mapanaalain di kwartang ipawid mo. Sa mapangkumot ni bangko asigod ko nanawad na ko. Dikit ka no lang kasapulan dang agiina. Pag kasapulan mi, ibati na. Nasihat nung astananan. Paapay, ada ka di pa nagduwa-duwa mit asawa manak. Awan met. Saan ang pulos nga nakisayan di 100% nga panagtalik ko kenkwana. Dikit ngamin kakaduak dito yung padak nga obreros nga Pinoy. Kiti padak ka Pinoy. Tapay namin. At dagit ay madamag ko nga di asawa dahil liniputan na ina. Kastya. At damag dagit kas kanya nga awan ti mading aramid ti asawak. 8 atawan danang. 8 atawan. Ano kumadan mading aramid di Carmen, imposible nga sa aming idanon ken ka. Manong name may nga aldaw sakbay ti panag-flight ko. Timawag manong name ni Jimmy. Hello, Jimmy. Papa. Hapay. Di ka pa agawid? Kaya indon bigatan ti panag-flight ko. Apay. Awan pa. Magagarang kam launayin. Sila na kahit bumibaga nga sa mumot kahit may turid nga ibaga. Nimat pa. Apay kumantyak may turid nga ibaga no da ibagak. Sige nga rin pa. Yore da kalangin nga sumangpet ito ibalay. Kaslata kaya't nang ibaga. Anya nga ta? Gagangila siguro dito eh. Tadanda ni akong makaawin. Dimtengen manong name ti panagawid ko, da ako di tangatang, kading gargararag ko nga sabi ko makasangpetak sa jabalay nga si salun at makasangpetak sa jabalay manong name nga ragsak ti masangpetak. Dimtengen nga dito balay manong name iti alas 6 iti agsapa. Nakariingin manong name di kiti kabalay nga danunat. Kabuta adan karasakas kada nadalusan pa yan ti aglawlaw ti balay. Ket noan niya ti makikita kiti video ket ti ladawan nga ipawpawid da. Ipatpatulod da. Kasto ti langaman on naming nga talaga ti balay ko. Ti balay mi. Takkel. Panakkelin. Katas ng Saudi. Nagtugtugak manong name ti main door ket ni Jimmy nga inauna nga anak ko manong name ti nangiloka. Papa. Papa. Lola. Adan ni Papa. Annalyn. Adan ni Papa. Ninanang ko manong name kaslasaan nga bumakit. Ay adan ti anak ko nga gapo di Saudi. Papa. Oy, balasan ka na. Balasitang pelang pa. Ni Kuya ati talaga nga baron, tadan ti college. Ni mamangyo. Di ko na yan nga matmaturog pelang. Ni mamangyo. Anda iti siled niya. Iuray na ka. Amo na siguro nga kasting oras nga sumangpetak. Nagdigos ka din ni mami ni mamangyo? Ang siya kaya pa nagdikos. Agora kata, ora ka jak mandabanog ka nagbiyahe.
inaklamang alat pagsukataktak. Di gusak mo. Ngayon, indilokat ko ti kwarto mi manong name ta intududan sa dinutayan ti kwarto. Amok at ti master bedroom. Umuna kwarto. Inlokat ko. Honey, sweetheart, I'm here. I'm home. May mahumot tao na danon ko. Rumuwarak ko man iti silid, iti sumabat ni Jimmy. Pang, dahil ito song bati sa lutsudyo. Imbati ni mama nga surat para kada kayo. Ni mamang yung mismo ti kahit ko makita. Sa tinutayan na. Anat nabasama ken ko na. Aming nga sa lutsudyo, pa, masungbata nito ito nga surat. Inawat ko. Ituloy mo lang tagrubuhat kini Annalyn, ma? Ay pa? Lola? Da kayo pala ti makamu kini papa? Nagtagtagar ti imak manong naming nga ng ngukrahad ti papel. Surat. Nagkaboy ti asawa. Sagbay nga binasak manong nami kinunakanyak ni nanay. Anak, patigkirim ko mati pakinakim. Agpakalalaki ka. Nung mapisan nga para kata kami datang nga surat ngem nabasa mi kada kita anak mo. Katamok no anya ibagbagana kita. Nanang, namukla ko makakas ti masang patak. In-extend ko lang kuman ti kontrata. Kinunhak manong name kamayatan nga basbasaik ti surat babaen kadagiti matak. Kadito'y ko naamuan nga nagtalaw ti asawa. Kunak man lang awan ti madi nga aramid ka asawak nanang. Kunak man lang mabantayan, nabantayan nyo na saya at ti manugang nyo. Amin nga oras ket mabantayak. Amom, ti aramid ti agtak, tinaktakaw nga aramid akit na listo nga ilimon. Siguro, no kasta nga mapan makitsanda nga kula na. No kasta nga ibagahan nga mapan naggroserya. No rumwar, nga ibagahan nga mapan alain ti pauit mo nga kwarta. Pasaray, padadig iti kundaw yung malado nga gawin. No salutsudek, no apay nga nalado nga nagawin. Pinasyar na kano, di kiti kagayam na. Nga tilanganak at kunang lano akong payasawa na. Awan idit pa nagatap ko. Tapos si kamay mga bagbagaking niya ka na natakil kan sa nga maksaitik ipanagtalek mo ken kwa. Kano pa yung naramintan na kanya ti kastoy. Panagkunak at awan tinagkurangak ken kwa na nanan. Timamatik kat sa anak amay sa kadagiti nag-abroad nga nabaling nga nadadahil ti pamilya pinanawak. Napatpatek ka din na dyan nga lalaki nga simurutan ng amitis siyak. Awan di tatikas question anak. Napatpatek. Ante sungar nga simurot. Nga isunan ti kayat na kadan na. Itilikodan nga imbagana. Dita surat na. Nga awan ti rupanan nga sumarangkan ka. Gapo nga rod ti kinakulib na. Iti patang sidir ti konsensya. Konsensya na. Santo ka numitlahe nga natal na. Kan naragsak iti danam. Nagtalin na edito. Kaputawan kanyak tiragsak. Kasta ka di. Tandaan iti lalaki na. Awan ti amok ibaganak.
Tilang may bagak. Saan mo nga namnamaan pa agsubli sunod? Tanog subli, maawat ken mapakawan mo kadi palain sunod. No agsubli ka nagpakawan, mapakawan mo? Siguro mapakawan mo. Ngayon maawat mo kadi pa kalpasan ti palang lipot-lipot na kayo. Kung dalagit anak mo, kagurad at inada. Tumok no kano sa dilangit ti gurad. Tsak pulos pagarupay na kasto ti masang patak nanan. Ti pagyamanam, saan nga naburbur ti nagbambanong gama kwarta, iti awan kas eskan na. Ti pagyamanam, ket natungpal ti kayat mo. At dadato nga balay, kaya nagatang na amis mo. Nagatang na talaga, tilute. Ti libre ti bangko, inkan nayon na. Ngayon yabay ti surat. At daki ni Jimmy, kahit kumusta tinagyan na. At pasari at dati makita mi nga dakil nga panag-withdraw. Abay din siguro. Mararamatan na nga tamat, itilalaki na ang ipagpintasan na, saan na nga binurburo. Saan na nga binurburo amin. Ano ito marikrik naman anak? Makapungtutak. Makapungtutak! Nuad ko may timis mga sanguanak ni Carmen. Bagkalag papatayag ti gulib ti mang lilipot. Makapungtutak. Amalitayan. Kunaklano sa anak ang maitulad. Kadagit nagtrabaho ti abroad nga narakrak ti pamilyada. Gapati suliso. Kunaklano sana kami bilang kadagiti OFWs nga kastoy ti nagtungpalan ti pamilyada. Gapati rigat ti panagbiyak. May sakripisyong imadayuhan. Inanusak ti iliw ko, iti asawak ken digit anak ko. Dapto laeng matungpal, ti arapaap ko pagtungpalan ti pamilya. Madana kiti bukod nga balay, ken mapagbasak. Mapaggraduhan mi digiti duha anak mi, iti kolehiyo. Nga mapay nga ni Carmen kat saan nga nakaibto. Mapay nga naaramid na da ito'y. Apay sa mo tinongpal ti Karim Carmen. Apay nagbalin ka nga naruko. Ayop ka. Sapay ko matasang kantong agbabawi tinaramid mo. Sapay ko nga. Masadek ni Jimmy manong name kat inyawat na kanya ti libreta. Nayabay da ito iti surat ni mama papa. Tit kumitla ka na kayo. Ito joint account yun. Pa, patib ka rin yung matimakinakim yun. Ituloy ako ba noon yaman ti plano yun. Pa, hindi ka magbasad. Nagkapsat. Balong inarakop nak ni Jimmy ng simublat ba't ng marakop manong namin ni Annalyn. Kamin pa. Lola, makamuha kayo ng papa ha. O mga nagbartag. Nagandan kami kaninananganangan na migat manong. Anak, awang kumati dakas nga pampalmutan. Sila ibilang muratan nga da nasang patam ti asawa. Kaya noon yaman ti planong, ituloy mo nga amin din. Wen nanang, tuloy ko nga namin din. Alis to lang sumapol sa baling ang babae. Hangka di mo ma?
Mga itili ko. Alis to lain. Ato mabayadan dita. Kaya po na po yata na nagbiyahe man ng name di makadigusak naturog. Alay man di makariingak manong. Nalado ti panangal daw ko. Numanan no magsubli-subli di kiti kabagyam, di kiti kasinsin mo, kada kaanak am. Apay nanan. Gagawin magsarabo da ah. Kung naman ni Tony, kasinsin mo nga Tony, at ka na ko nakasagana nga kalding, nga mabali mo agatangan. No, agoni ka kanulaeng, no, papartimon, ta isudat mangluton. Pag isumot mo ng naming imahe ni Kasintor. Kasi, ay sus, boy, akit di ka kaslangan na nayunan na ito'y langam. Ano, langam iti nagpa-Saudi ka, kasi pala langam ita. Kaslangan na yun, ti 8 nga taon, di ba? Ginagawa po. Hamot unin narigat ti trabaho di Saudi ba? Kasi mekaniko, anak mo nagyan ti construction. So okay lang. Oray na damit la babae jay. At damat, takasamot ti mapaspasama ka na kita kakaduak. At damat bugaw sa jay. Ano, sino man ti magsapulan ti babae kat magkikontak lang kasi. Oray naman umot nga babae, tinaraman sa jay. Anak jay. Araba? Unoan na nga nasolista. Awan man. Kasi, Jack, inaramid. Shush! Di mo inaramid, di dito ta. Dito ta ni bakit ko. Ayaw ni baga kasta kasi na. Sigat na yung itaros. Ana, paala ka na. Sige. Gatang di mo sa kalding mo. O, detoy. Igatang mo trikado. Tandaan nyo pa yun ng mga luto. Okay, approve. Ado kami nga nag-iinom, nagpupulutan man ng nami yung tsak kahit amang kapagsasalita kami ti may panggap kanya. Tikat indabaga may kapagsasalita kami man ng nami kat no sino ti mayat ka nung sumrek akas kaduwak iti talyer. Talo lang ti masapol ko. Kaya madanalis na may panggap iti panagmekani ko. Kinunak mo. Diyan nga pa na kay pastek na. Building na. Plano mo na kasin. Sikat mang kontratan. Kunak man. Kinontrol ko ti minumanong. Abar partekdan. Nag-awid. Itong bigaden nga may paknidi kita anak. Sakton di makam mo. Kaya maturog ka. Dagitan na ko ngay. Naturog da na. Magtakinontrol mo ti minum anak. Diyan kahit mabarte ka. Baka kita agsangit na kita sangwanan di kita kabagyan. Gabot aramid na asawa. Anak. Oh my God. Kabaturogin. Tsak ton ti makamo ang mangipak ni karigito. Ado kami nga nagtitinulong nga nang ipasdek manong nami iti pakipasdek at ti talyer. Awan ti sa bali na ramin ko na di nangirubwat. Aging ka mabalinan nga mangrugi manong nami. Pinaalaan biga, pinasibuga. Napinas manong nami timbasdek ko nga negosyo. Ado di kiti makamamukan niya nga umayag patarimaan. Amo damat ti kalidad ti trabaho nalaingak manong nami no makina ti pagsasaritaan. Iti kinabisik manong nami nalipatak ti may panggap ti asawa. No mailiwak alis tumat ti mapanagumatang adumat di tamano. Naging manong nami naadda ni ti mauding nga tawen ni Jimmy iti korso na nga accountancy. Nadamat din ti may kadwa nga tawen manong nami ni Annalyn di korso nga nursing. Idi umay ni nanang manong nami dito talyer nga nagkapoy di balay. Abi na. Ada timteng nga sa nga ilim. Timteng nga sa nga ilim. Ibaong ka kumadtoy. Ang tinamat kaya. Si kakano ti mapansa dyan. Sino nanan? Ti asawa mo. Nagsubli ti asawa kalpasanti.
Duwa nga tawan. Duwa nga taon mo itan. Sibot nga purgod ka. Anak, dumaw dawat ti pamakawad ti asawa. Napamakawan na nga listo lang. Halakitin ka na. Tapos makapagsalita kayo, itinasiyat iti asawa. Napanak manong. Kimot to. Dati naodi nga pa nag-video call me. Si mabalit lang nga na. Nyat masapon mo. Binigla na manong name iti nagparintuming iti sangwanak sana inarakop dagiti saka. Pamakawanan na, babi. Nagkit-kit daw ka ti pamakawan. Pakawanan na kuma. Si papakawanak kang ka, oray sang kapay nga may idi nagpakawan. Ito sang sangpit ko kat naamuak na kawan mo. Tap na makabumonak ko na. Pakawanak na asawak. Iso nga di pa lang pinakawang ka. Agyamalak. Yamsangkan nga maawat. Tiyakon kayat ti babae. Ngaddan sa bali. Mawata mo ti kahit ko sawan. Sabi nga pinanawam ti lalaki. Nauman kanya. Si mapulin ti sa bali nga babae nga mabalin na ikasal. Tadinakmat may kasal. Jakmat maipayan iso na iti anak. Abi namin nga saan na ka na sikugan. Ang moment, nakalpas nga naipas nga ko ni Annalyn kat nagpalaygit ako. Huwag kaya mo yan. Tadwala yung kahit mo anak. Areaan mo na kitisaka. Si pakawanak keng ka. Ngayon saan kang maawat pa ito yung puso. Kaputawanan ti panagayat ko keng ka. Mabaling ka di nga ron, tagsubli. Iti da ito'y nga balay. Ngagbaling nga ina, di kita anak. Orayam di kita anak po. Siguro, si papakawad na matken ka. Ngayon ba ka saan tamatan nga, mahanta ka matan nga maawat nga ina. Orayam ida na sumangpet. Sige, tagsubliak sa Italia. Sinurot na manong name ni nanang. O barayak latamat ti madamang nga tartaramnek manong name nga makina. Kabayat nga agsasawa ni nanang. No kasta, palubusang nga agyan. Ti asawam iti balayo. Makamunto ka na kiti duwangan anak kun nanang nuwan at desisyon. No saan da kayat akaden na ti dakis nga inada. Saan ko may soro ida. Ngayon nakas pagaligan na kayat da. Agtalin na diso na ti balay. Talaga ka di mo mapasubli ti dati ka panagtalek kan panagayat mo keng kuwana. Narigatan nanan. Narigatan. Alam barbarin tumatlang nagbayag ti panawan nga may pakita na tinalaw sa panagbabawid. Apik nga di mo maikani ti another chance. Tiyakon kayat ti babae, nga dan sa bali nga nakasagid kang kuha na nanan. Apik nga rin nga dati kiti mayat ka di kiti balo, wala naganak kabalasa. Sa bali siya. Nadalos nga inayat ko ni Carmen, iti panagsubli na saanin nga nadalos para kanya. Alas sige, nisot desisyon mo anak. Namin dawat ko, nga sapay ko tamasursurong tumatla nga ayaten ni Carmen, ti ina, di kita anak. Nagtalinad nga rod manong name ni Carmen, iti balay mi, akas ina, di kita anak ko, nga isot bang ilaba, agdalos, kanda dumapay, nga mga sikaso, itaras kan asikasuan itagtagi balay.
Ngem saan kami nga kasilid mano. Kada dari kiti kundaway, ano kasta ngagmay sa akin, sangot ti balay, ti hardin, iti rabii, item templanak ti kape. Dati mo nga naiumas ti templana, kita agkapayak mata. Agkapay mati so nagsangsango kami. Itultuloy naman ang nemi, iti panangaluko ni Tiriknak, tapos nagsubli, ti dati ariknak yung kwan. Tsaka mo, taore nga tamo parte ka. Kat imbes manong nemi, nga malagip ko ti mapan gumatang. Papanam, kuna na kanya kiti mahisang arabi nga nakarubwata. At the date ko, Nubiam, unong kay katangin. Anat ket mo son? GRO ta kasi narak mo? Una da Nubiam. Carmen, saan ka nga rumuhar? Ibilang naklatan nga GRO nga libre. No, GRO to saran, agastos ka. Siyak, saan ka nakagastos? Dati-dati naman nga rarakupan na. Dati-dati naman nga agkan na. Papi, I love you. Manalo ko yung nakaredy nga rabi manong name. Uy, dati-dati maten nga arakupek, dati-dati maten nga agkak, dati-dati maten manong naming tinagtagtag ko ay iso. Iso nga iti nga rabi kat nagkasilid kami. Iti rumor kami, iti kabigat kat nagsaruno kam nga rimor, iti silid, nakita ta Jimmy kini Annalyn. Pa, ma, kahit yung asawan. Juan. Parang sakang ko, ay papa, mama. Nagsinubya ng kamit langin. Nga dahil kang kanahiming daw dawat iti kapsad ko, oray ni Lola. Sabi ko matag sublin tumit lang, iti ayan-ayat yung aduwa. Lipatan tayo yung tinapalabasan ako. Pasis-pas. Tinaskan kita agtamakan di masakbayan. Bayaan nyo, naman at sawan na kiti tao. Ngayon ako na nga talaga, nga napudno ti panagahit ko iti anak inayo. Ngayon kanyak, awan ti sa bali, di kat sisyak lahat. Yan ang karimat ni na mamangyo, nga saan nantun ngulit at may tiyan. Iso nga nagtutuloy manong nemi anaragsak ka na ornusan tilangin-langin, ken relasyon mi ti asawak, talinipat min itinaminsan, ket nakaaramid iti baso ti asawa. Nagreduar nga agpadpadan dagiti anak mi kadatan bukod da nga trabaho manon nemi nintultuloy ko ti talyer nga duwa kami ti asawa kamang man-manage aging nga nag-aasawa dagiti anak mi kadatan sagdudua nga apo ko mi kadakwada. Anong nemi? Kaslawan ti ni amang natakos nga napasamak ti napalabas. Nagtultuloyin iti lagdat tani kalatian ayat mi ti asawa. At tani at dan apo ko. Dito nga ron, ti pagkasarita ak manong, thank you, ti laing mo, nga nang iba, sakit sapay ko ma, dadari batik nga adal, liwliwakin pagsalmingan, ti biyag, kariginipada ka nagbuya, ka nagdangag, more power to your program. Ito nga ron, dagyaman nga pagaya mo, Bobby. Thank you, Bobby, thank you, mat kadagiti nagbuya. Thank you, kada kaya aming nga sa nga pada. Salamat po.